subscriber tai khazen ta kusang tini Thaisitoy ta tui kok salainai tamani bagi himala Thaisitoy blai kwlwini nokhana jengkha bubar ni uklogo no tabu bubar bar pai mane logo logo ne blai kwlwini phainai blai kwlwini yong tuinai ingkai jara yong bithi rijagya khu na omoti hai borok ro yong bithi beskang mari nai eba no tabo tai kisisa uklogo bori mano bubar bar pai mane uklogo haya khele khazen ta khok haya khele taklai nini satung bu belai kutung tungi tongo nini Thaisitoy bufang nini Thaisitoy bufang le kaham kalai thai manglag bathai nai thoklag nostong pai thang nai beskanga jodi nong kaham ke naya hinkle kaham ke naika ne khe ya hinka ublai kwlwini এই যে blai kwlwini phaijako oro এই যে blai kwlwini phaija tabo yong butui tui nai inge tabo jara bithi rijagya ra belai khana sayang nai ko hande blai kwlwini belai khana sayang nai bahai ka himalle nong tabo bubara bithi rina nangnai bubara bithi rika inge yongsa koksa phayang nai yongsa koksa phaya hinke nini Thaisitoy bathai kaham ke bathai gyang nai khajen tako chung yongsa koksa ni babai bo naikani maklayo yongsa koksa ongkha sini bubar no chalaburi bubar malai rinai abo jotono sio ani sai nong sitai kaham ko siku khadani pata khosang chung Thaisitoy no belai khada rate kabang reui chalai tonglai tabo jarate thaisa 5 taka 10 taka rei chalai tonglai yo agli hai town kotor area raga khajani tako hinke sung Thaisitoy no phangsa tongkha komosuk phangsa tongkha hinkle Thaisitoy sung lab khaimano fiaba Thaisitoy yong kalayo Thaisitoy balayo yong kalayo Thaisitoy kutui jada belai khe yong kalayo obo Tripura ni Thaisitoy kukhiya pasitap gunangya nongbo siu obongka pasitap kurui yong basang na phayo belai bathai je tongmani byapang na saw emon ki bosok kwlwini porjonto bukur sapai payo amai ka thui thanga khajani ta khoksang inka no Thaisitoy no amra bu hino angta Thaisitoy na amra hiya 10 bo amra no ngo je Thaisitoy pasitap tongmana abo 10 amra ni hino jeta tago Thailand Vietnam ni Bangladesh Thaiso kaham Thaisitoy kaham thai tong abono bo amra ni na amra le amra no sini kok ba Thaisitoy le Thaisitoy no khajen ta ko sang amra no Thaisitoy no amra hayedo ba no sio fia ba kok salai thana kawang mane kok sawolei salai kok sawolei sate mani kok no sakamai rilai khajen ta ko sang Thaisitoy ne to yasa kok kabang saka sini Thaisitoy tabo yong klaine jorangkha barpe malogena no kisa bithi rinani chatiok lai ja pai de khajen ta ko so kok naragoi tini ne ani Thaisitoy to video orana paika hambai